Halo, apa kabar semuanya? Di Bekasi saat ini udara sangat sejuk dan matahari bersinar dengan terangnya yang begitu bagus. Hari ini saya ingin memperlihatkan kepada pemirsa semuanya dimanapun berada bahwa suami saya sekarang sedang senang-senangnya untuk beternak burung lovebird. Mau tahu? Ayo kita lihat ya. Nah, di sini ini adalah tempat memelihara burung lovebird dan kita memang sangat senang sekali memelihara burung, dan itu merupakan satu hobi juga oleh suami saya. Nih ada burung puter. Itu kalau saya datang dia langsung senang sekali, dia langsung terbang di sarangnya burung puter. Halo burung puter, halo burung puter. Mama Karo, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Dan ini ada beberapa burung lovebird yang beberapa hari yang lalu dia kurang sehat. Jadi sekarang sudah mulai lincah. Ya, sudah mulai lincah dan dia ada di berjalan-jalan di seputar tembok. Dan ada burung perkutut juga dibiarkan untuk bebas dari sarangnya. Ini burung perkutut kalau suaranya sangat merdu sekali, sangat bagus, merdu. Dan kemudian ada juga burung lovebird yang sedang berada di sarangnya karena dia kelihatan tidak begitu fit. Dan ini juga ada burung perkutut. Halo burung perkutut, nih langsung terbang kan? Kalau disapa langsung seperti itu, mungkin karena dia senang, gembira menyambut kita. Nah ini dia burung lovebird-nya.
senangnya mereka ketika menyambut matahari pagi. Hendaknya kita juga seperti itu, di mana ketika pagi hari matahari akan terbit, kita menyambut matahari bahwa hari sudah berganti, dan kita akan melaksanakan tugas-tugas kita pada hari ini, aktivitas kita semua. Kata suami saya, kalau melihat burung-burung ini, dia merasa tenang, dia merasa terhibur, dan menambah gairah untuk bekerja ataupun beraktivitas, dan itulah yang dia lakukan setiap hari sebelum dia melakukan aktivitas yang lain.